le fils d'Hélios. Dans la lueur dorée de l'aube, Phaéton, le fils d'Hélios, se tenait sur le sommet d'une colline, regardant le ciel. Un jour, je prouverai ma valeur, pensa-t-il, admirant le char du soleil qui émergeait à l'horizon. Hélios, le dieu du soleil, était un être majestueux, tirant son char à travers le ciel, illuminant la terre de sa lumière. Phaéton, bien que fier de son héritage, ressentait un vide dans son cœur. Les autres m'appellent le fils d'Hélios, mais je veux être reconnu pour mes propres exploits. Un jour, en jouant avec ses amis, il entendit des rumeurs. Phaéton, comment peux-tu être sûr que tu es vraiment le fils du dieu du soleil? Lui demanda l'un d'eux en riant. Ces mots résonnèrent dans son esprit, faisant naître une détermination ardente. Je vais demander à mon père de me prouver ma lignée, se dit-il. Je vais conduire son char et montrer à tous qui je suis vraiment. Avec une nouvelle résolution, Phaéton se dirigea vers le palais de son père, dans les cieux. Je vais parler à Hélios et lui demander de me laisser conduire son char, murmura-t-il, le cœur battant. En s'approchant du palais, il sentit une vague d'excitation et de nervosité. Cela va changer ma vie à jamais, pensa-t-il. La demande de Phaéton. Arrivant au palais flamboyant d'Hélios, Phaéton se sentit petit face à la grandeur divine de son père. L'architecture resplendissait sous la lumière du soleil, chaque détail scintillant comme des étoiles. « Père, je viens te voir avec une demande, » déclara-t-il, sa voix tremblante d'espoir. Hélios, assis sur son trône doré, tourna son regard vers son fils, un sourire bienveillant illuminant son visage. « Phaéton, mon cher fils, que désires-tu » demanda Hélios, sa voix résonnant comme un doux murmure. « Je veux conduire ton char, père, » répondit Phaéton, la détermination dans les yeux. « Je veux prouver que je suis vraiment ton fils et montrer ma force à tous. » Hélios, bien que surpris par la demande de son fils, ne put s'empêcher de sourire avec fierté. « Mais mon cher enfant, conduire le char du soleil n'est pas une tâche à prendre à la légère. » Phaéton, passionné, insista. « Je suis prêt, je peux le faire. » Hélios, conscient des dangers, s'inquiétait. « Les chevaux du char sont puissants et indomptables. Tu dois être prudent. » Mais Phaéton, aveuglé par son désir de reconnaissance, ne voulait rien entendre. « Laisse-moi prouver ma valeur, père, » implora-t-il. Finalement, Hélios céda, conscient que la volonté de son fils ne pouvait être ignorée. « Très bien, Phaéton. Je vais te laisser conduire le char, mais souviens-toi de mes avertissements, » lui dit-il, la voix empreinte de sagesse. « Tu dois garder le contrôle, sinon des conséquences terribles pourraient survenir. » La montée dans le char. Le moment tant attendu était enfin arrivé. Phaéton se tenait devant le char flamboyant, les chevaux divins attendant impatiemment. « Je vais le faire, » murmura-t-il, le cœur battant d'excitation et de nervosité. Les chevaux, resplendissants de lumière, semblaient ressentir l'énergie qui émanait de Phaéton. « Je suis prêt à relever ce défi » s'exclama-t-il, grimpant dans le char. Avec un coup de fouet, il donna le signal aux chevaux. « En avant !» cria-t-il, et les chevaux s'élancèrent dans le ciel. Au début, tout semblait parfait. Phaéton ressentait la puissance du char, le vent fouettant son visage. « Regardez-moi. Je suis le fils du soleil !» s'écria-t-il, le cœur empli de fierté. Mais rapidement, il réalisa que contrôler le char était plus difficile qu'il ne l'avait imaginé. « Reste calme, concentre-toi » murmura-t-il, mais les chevaux, effrayés par l'absence de l'expérience de leur conducteur, commençaient à se dérober. Le char se mit à tanguer, et Phaéton, pris de panique, tenta de les contrôler. « Non, non, pas comme ça !» hurla-t-il, le chaos s'installant au fur et à mesure qu'il perdait le contrôle. Les étoiles, les nuages et la terre se mêlaient dans une danse vertigineuse. « Qu'est-ce qui se passe ?» Phaéton ne comprenait pas comment il avait pu se retrouver dans une telle situation. La perte de contrôle. Les chevaux, paniqués, s'éloignèrent du chemin habituel, zigzagant à travers le ciel. « Calmez-vous, je suis votre maître !» cria Phaéton, mais ses mots étaient emportés par le vent. La terre, maintenant visible en dessous, commença à brûler sous les rayons ardents du soleil. « Je dois les contrôler », pensa-t-il désespérément. Des nuages s'épaississaient, et une chaleur intense envahissait la terre.
Les montagnes se mettaient à fumer, et les rivières commençaient à s'assécher. « Qu'ai-je fait » réalisa Phaéton, horrifié par les conséquences de son action. Les cris des hommes et des animaux résonnaient alors qu'ils fuyaient la destruction. Les dieux, voyant le désastre se dérouler, se réunirent sur le mont Olympe. Phaéton perd le contrôle de son char, s'écria Athéna, alarmée. Il faut agir avant qu'il ne soit trop tard. Zeus, le roi des dieux, se leva, le visage marqué par l'inquiétude. « J'interviendrai, déclara-t-il, déterminé à mettre fin à ce chaos. » Un éclair jaillit de sa main, et il frappa le char de Phaéton. « Tu as voulu prouver ta valeur, mais il est temps d'apprendre une leçon sur l'humilité, » murmura Zeus alors que le char commençait à s'effondrer. Les chevaux, libérés de l'emprise de Phaéton, prirent la direction du bas, plongeant vers la terre. La chute. Avec un dernier cri de désespoir, Phaéton se sentit tomber. « Non, non, je ne peux pas tomber » hurla-t-il alors que le char se précipitait vers le sol. Les images de sa vie défilaient dans son esprit, ses rêves de gloire se transformant en cauchemars. « J'ai échoué, pensa-t-il, la peur et la tristesse l'envahissant. » Finalement, le char s'écrasa dans le fleuve Éridan, provoquant une immense explosion d'eau. Les flots se soulevèrent, et tout fut englouti dans un silence assourdissant. Phaéton, submergé par les eaux, se rendit compte que ses actions avaient eu des conséquences irréversibles. Il n'y a pas de retour en arrière, réalisa Théil, le cœur lourd. Les nymphes des rivières, voyant sa chute, se précipitèrent pour le sauver, mais il était trop tard. Phaéton, nous ne pouvons rien faire, murmura l'une d'entre elles, les larmes aux yeux. Les dieux, bien que déçus par le sort de Phaéton, comprenaient que sa fierté avait conduit à sa perte. Sur l'Olympe, Zeus, bien que triste pour le jeune homme, savait que la leçon devait être apprise. L'humilité est essentielle, et la puissance doit être respectée, déclara-t-il avec un soupir. Que son histoire soit un avertissement pour ceux qui cherchent à défier les dieux. Les conséquences de la chute. La chute de Phaéton avait laissé une empreinte indélébile sur la terre. Les champs brûlés, les rivières asséchées et les cris de désespoir résonnaient encore dans l'air. Que va-t-il advenir de nous? Se demandaient les habitants, inquiets des conséquences de cette calamité. Les dieux, bien que peinés, savaient qu'ils devaient rétablir l'équilibre. Sur le fleuve Éridan, le corps de Phaéton fut retrouvé par les nymphes, qui pleuraient la perte d'un jeune homme plein de rêves. Il ne méritait pas une fin si tragique, murmura l'une d'elles, caressant doucement l'eau. Il était impulsif, mais il avait bon cœur. Les nymphes décidèrent de lui offrir un dernier hommage, pleurant pour le fils d'Hélios. Les habitants de la terre, réalisant l'ampleur de la destruction, se rassemblèrent pour se lamenter. « Nous avons été témoins de l'orgueil d'un homme, dirent-ils, leur visage marqué par la tristesse. Que cela nous rappelle de respecter les dieux et de ne pas dépasser nos limites. » Zeus, là-haut sur l'Olympe, observa la terre en souffrance. « Je dois restaurer l'équilibre, se dit-il. » Il envoya des pluies bienfaisantes pour arroser les champs, et le soleil commença lentement à briller à nouveau. « Il est temps de reconstruire, déclara-t-il, déterminé à apporter la lumière à ceux qui avaient souffert. » Le lien avec Hélios. Après la chute de son fils, Hélios était inconsolable. « Phaéton, mon cher fils, pourquoi as-tu agi ainsi ?» pleura Théil, sa voix résonnant à travers les cieux. « J'aurais voulu te protéger, mais ta fierté t'a conduit à ta perte. » Le dieu du soleil, bien qu'énervé par l'impulsivité de son fils, était également rempli de chagrin. Il contempla la terre, la voyant souffrir des conséquences de l'accident. « Je ne peux laisser cela se poursuivre, déclara-t-il avec détermination. Je vais faire tout ce qui est en mon pouvoir pour réparer les dégâts. » Alors qu'il se préparait à descendre vers la terre, une lueur d'espoir naquit dans son cœur. Hélios, avec toute sa puissance, commença à restaurer la vie sur terre. « Les champs fleuriront à nouveau, et les rivières couleront, murmura-t-il. » Les habitants, réalisant que la lumière revenait, levèrent les yeux vers le ciel avec gratitude. « Merci, Hélios, dirent-ils en chœur, mais le dieu savait que cela ne remplacerait jamais la perte de son fils. Sur le fleuve, les nymphes pleuraient encore Phaéton. « Nous ferons de notre mieux pour honorer son souvenir, » promirent-elles, décidées à préserver son héritage. En élevant un monument en son honneur, elles espéraient rappeler à tous les dangers de l'orgueil et de la vanité. La leçon apprise.
Les jours passèrent, et la terre commença lentement à se remettre de la tragédie. Les champs retrouvaient leur éclat, et les rivières reprenaient vie. Cependant, les habitants n'oublieraient jamais la leçon que leur avait enseignée Phaéton. Nous devons rester humbles et respectueux, dirent-ils en mémoire du jeune homme. Les histoires de Phaéton circulaient parmi les villageois. Il était audacieux et ambitieux, mais son orgueil l'a conduit à sa chute, expliquait-il aux enfants. Ne laissez jamais la fierté vous aveugler. Écoutez les sages et apprenez de leurs leçons. Les enfants, fascinés par les récits, promirent d'apprendre de l'histoire de Phaéton. Les dieux, observant depuis l'Olympe, étaient également touchés par l'impact de cette histoire. Nous devons veiller sur les mortels, déclara Athéna, la déesse de la sagesse. Ils doivent comprendre que chaque choix a des conséquences. Zeus, en hochant la tête, acquiesça. Nous devons guider ceux qui cherchent la lumière. Phaéton, bien qu'il ait rencontré une fin tragique, serait toujours un symbole de la lutte entre l'ambition et la prudence. Son histoire vivra à travers les âges, affirma un sage, levant son verre en l'honneur du jeune homme. Les dieux, en entendant ces mots, se sentirent apaisés, sachant que la mémoire de Phaéton perdurait. Le souvenir de Phaéton. Des années passèrent, et la légende de Phaéton devint un récit populaire parmi les mortels. Des festivals étaient organisés en son honneur, célébrant à la fois ses rêves et les leçons tirées de son histoire. Aujourd'hui, nous honorons Phaéton, le fils du soleil, annonça un chef de village, levant les bras vers le ciel. Les villageois, unis, se rassemblèrent autour d'un grand feu. Nous nous souvenons de son courage et de son désir de briller, dirent-ils, leur cœur plein de gratitude. Mais nous nous rappelons également de son erreur, pour que cela ne se reproduise jamais. Des chants et des danses éclatèrent, célébrant la vie tout en honorant la mémoire de Phaéton. Les enfants, captivés par les histoires, écoutaient attentivement. Un jour, je veux être aussi courageux que Phaéton, s'exclama un jeune garçon, les yeux brillants d'enthousiasme. Les adultes sourirent, appréciant l'innocence de l'enfance, mais ils savaient qu'il était essentiel d'inculquer des valeurs de prudence aux générations futures. Dans le ciel, Hélios observait avec fierté. « Mon fils, tu ne seras jamais oublié, » murmura-t-il, une lueur de chaleur illuminant son cœur. Ta mémoire vivra à travers ces histoires, et à travers celles qui apprendront à respecter la puissance des dieux. Les rayons du soleil brillaient plus intensément, comme un hommage au jeune homme dont le rêve avait été trop grand pour son propre bien. La rédemption des cieux. Finalement, alors que les saisons changeaient, une nouvelle ère de sagesse et de respect émergea parmi les mortels. Les histoires de Phaéton servaient de guide, permettant à chacun de se rappeler l'importance de l'humilité. Nous avons appris à respecter les forces de la nature, disait-on, une détermination nouvelle dans leur voix. Les dieux, voyant cette transformation, décidèrent de rendre hommage à Phaéton à leur manière. Nous allons lui accorder une place dans les étoiles, déclara Zeus. Il sera une constellation, un symbole de courage, mais aussi de prudence. Les autres dieux acquiescèrent, reconnaissant l'importance de son histoire. Une nuit, alors que les mortels levaient les yeux vers le ciel, ils remarquèrent une nouvelle étoile brillante. « Regardez! C'est Phaéton, veillant sur nous, » s'écria un enfant, émerveillé. « Il est toujours là, nous guidant. » Les villageois, unis sous le ciel étoilé, remercièrent les dieux pour cette bénédiction. Et ainsi, la chute de Phaéton devint une légende intemporelle, une histoire transmise à travers les âges. N'oubliez jamais la leçon de Phaéton, répétait-on, assurant que sa mémoire vivrait à jamais. Les étoiles brillaient avec une intensité nouvelle, un rappel constant que chaque rêve doit être accompagné de sagesse.